Саҥа күнү көрсөртөн ама ордук туох кэлиэй? Тыыннаах буолан бу сиргэ олох салгыы айанныыр. Күндү көрөөччүлэрбит үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күн үүммүтүнэн барыгытыгар күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн балаҕан ыйын төрдүс күнэ нэдиэлэбит ортолосто сырдык сэрэдэ. Үлэҕэ үөрэххэ тиэтэйээччилэргэ барыгытыгар ситиһиилэри, кыайыылары-хотуулары баҕарабыт. Оттон биллэн турар, дьиэттэн тахсыах иннинэ эһиги күөх экран нөҥүө биһиги быһа эфиргэ тахсар саҥа күн биэриибитин кытары холбонуҥ, бииргэ буолуҥ. Оччотугар биллэн турар үтүө сүргэ, бэртээхэй настырыанньа уонна кыайыы-хотуу хайаан даҕаны эһигини бу күн устата арыаллыаҕа диэн эрэнэрэбин мин ыытааччы Петр Кулаковскай үтүө сарсыарданан. Бүгүн бүгүҥҥү күн чахчыларын туһунан кэпсээн аһарайы буоллахха, бүгүн «Де что, где, когда» диэн аатырбыт интеллектуальнай оонньуу төрүттэммит күнэ аан дойду үрдүнэн тхэквондо спорт көрүҥүн күнэ эбит. Оттон чахчылар тустарынан киирэр эбит буоллахха, чахчыларынан бу үүммүт күммүт баай буолар. Ол курдук 1781 сыллаахха Америка холбоһуктаах ыстааттарыгар аатырбыт Лос-Анджелес куорат төрүттэммит күнэ эбит. 1888 сыллаахха Америкаҕа манна Kodak фирманы, фото фирманы патеннаабыттар. 1932 сыллаахха Хотугу Муустаах акыйааҥҥа Хотугу сирдэн архипелагы булан турардаахтар. Салгыы 1947 сыллаахха Францияҕа бастакы театральный фестиваль ыытыллыбыт уонна 1957 сыллаахха бу күн Москва Нью-Йорк хайысханан аан бастакытын Ту-104А диэн улахан самолет көтөн турардаах. 1959 сыллаахха бастакы колготкалары бу күн эмиэ оҥорон таһаарар буолбуттар. Оттон 1991 сылтан бэттэх Свердловск куораты Екатеринбург диэн аакка көһөрбүттэр. Ити курдук олус диэн элбэх туһалаах иһитиннэриилэри тиэртим. Онон эһиги бу күн ити этиллибит чахчылартан чугас дьоҥҥутугар эмиэ үллэстиҥ, интэриэһинэй тус олоххутугар эһиэхэ эмиэ хайаан даҕаны киирэ буола турдун. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, иһитиннэриилэргитин эһиги ыытыаххытын сөп, тутатына билигин көрөр буоллахха, илдьиттэр номнуо киирэллэр, кытаатыҥ эһиги эмиэ чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ кэһиилээх буоллаххытына ыытыҥ 8 94 279 22 62 нүөмэргэ. Билигин оттон халлааммыт туругун билиэххэйиҥ, республикабытыгар күн-дьыл билгэтэ хайдах буолуоҕай? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8-12 градус сылаас, күнүһүн 13-16. Илин эҥэр сарсыарда 10-12, күнүс 14-16 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 10 градус буоллаҕына, күнүһүн 15-16 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9-11, күнүс 12-14 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 2-5, күнүһүн 10-12, Арҕаа улуустарга 9, күнүс 13, 18 градус. Халыма дигир улуустарыгар 7, 10 градус сылаас, күнүһүн 11, 16. Дьааҥыга 3, 4 градус, сарсыарда, оттон күнүһүн 6, 11 градус. Хотугулуу арҕаастар улуустарга 3, 7, күнүс 7, 9. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска температурабыт 11 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэҕэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүскү температура 13-15 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлииллэр. Ити курдук көмүскү көмүс күһүҥҥү биһиги саамай кэрэ көстүүлээх Сахабыт сирин айылҕата туохтааҕар да күндү, кэрэ буолар. Бу көмүс күһүҥҥү кэрэ түгэни эһиги куоттарбаккаҕыт элбэхтэ айылҕаҕа сылдьаҥҥыт хаартыскаҕа түһүҥ, чугас дьонноргутун илдьэ тахсын, оҕолоргутун, сиэттэргитин кытары бу умнуллубат күннэри үйэтитиҥ диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Бүгүҥҥү республикабыт сонуннарын билигин көрөн ааһыаҕыҥ. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарытын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Ил Дархан Айсен Николаев баһылыктаах бөлөх балаҕан ыйын төрдүс-алтыс күннэригэр Владивостокка буолар Илиҥҥи экономическай форумҥа кыттар. Тэрээһин дьылыбай программатын иитинэн бүгүн ыытыллар үрдүк технологиялаах бизнес тэтимнээхтик үүнэргэ туох ирдэнэрий диэн пленарнай санаа атастаһыытыгар Ил Дархан иһитиннэрии оҥоруо. Онтон харсын балаҕан ыйын бэһис күнүгэр Айсен Николаев хас да секцияҕа кыттыыны ылыа. Тэрээһиннэри Якутия 24 канал быһа эфиргэ көрдөрүөҕэ. Водоканал компания нэһилиэнньэни кытта үлэлиир икки саҥа киин арыйда. Ол курдук Дьокуускайга Сбербанк салааларыгар Ленин уулуссатын 56 нүөмэрдээх уонна Петр Алексеев уулуссатын 19 нүөмэрдээх дьиэлэригэр дьону кытта үлэлиир кииннэри арыйдылар. Манна киин куорат олохтоохторо тымныы уу уонна канализация өҥөтүн төлүөхтэрин уонна интэриэһиргиир ыйытыктарыгар сүбэ-ама ылыахтарын сөп. Ыраах барбакка эрээри дьиэлэрин аттыларыттан, или үлэлэрин аттыларыттан кэлэннэр консультация ыланнар бу туох хаһы коммунальный услуга туох төлөбүрдэрин хаһы төлүүллэрин иин барытын кэлэннэр чопчулаан ыйытан биһи консультаннарбыттан консультациялаһан бараннар төлүөхтэрин сөп. Сбербанк нөҥүө ханнык баар онлайн платеж или кассаҕа кэлэн төлүөхтэрин сөп, или же тугунан сайтынан эмиэ водоканал сайтыгар эмиэ киирэннэр эмиэ төлүөхтэрин сөп. Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр тупсаҕайдык туттан олоруу анал программатынан былааннаах үлэ ыытыллар. Манна олохтоохтор сүрүн күүс буолаллар. Ол курдук Аартык түөлбэҕэ быйыл сайын оҕо сайын оҕо оонньуур былаһааккатын тутан үлэҕэ киллэрбиттэр. Маны сэргэ Аллан эбэ үрдүгэр 1984 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит выпускниктар «Мин уус Тааттабын таптыыбын» диэн стелланы оҥорон биир дойдулаахтарыгар бэлэх ууммуттар. Үп министиэрстибэтин гранынан быйыл сайын сорох ыалга сайыҥҥы уу ситимэ холбоотулар, эһиил нэһилиэк барыта уунан хааччыллыахтаах. Маны таһынан уулуссалары сырдатыыга эмиэ былааннаах үлэ ыытыллар. Былырыын нэһилиэк дьаһалтата хааччыйбыт материалынан түөлбэ олохтоохторо бэйэлэрэ субуотунньугунан субуотунньуктаан чордон биир остуолбаны туруорбуттар. Мантан күһүн эмиэ күүстээх үлэ ыытыллыахтаах. Материалбыт уже барыта кэлэн сытар. Подрядчик туох баар документальный үлэтэ эмиэ барыта оҥоһуллубута. Подрядчикпыт быһаарыллыбыта. 84 лампа нэһилиэк барыта сандаарыччы тыгыахтаахпыт. Ону тэҥинэн Министерство строительства конкурс нөҥүө обустройство зоны индивидуальной застройки икки этаптаах конкурс биллэрбитэ. Онно бастакы этабыгар уонна иккис этабыгар субсидияламмыт уопсай суммата 6 мөлүйүөн кэриҥэ субсидияламмыт. Бу Аартык түөлбэҕэ быһа холоон 35 төрдөнчө ыал сылааска быйыл холбонор. Бары бэлэм олороллор. Бу күннэргэ Леонид Киринскай аатынан Амматааҕы лицей скверыгар математическай саҥа арт-объектар арыйдылар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу ый бу түөрт геометрическай эттиги лицей выпускниктара Амматтан төрүттээх биир дойдулаахтар түмсүүлэрэ бэлэх уунна. Ол курдук Пифагор теорематын лицей выпускнига урбаанньыт Евгений Захаров конус уонна гиперболоид эттиктэрин тимир маастара Арсений Дедок Сардана быһыылаах оҥоһугу предприниматель Евгений Устинов оҥорон оскуолаларыгар бэлэхтээтилэр. Онон билигин геометрия уруоктарыгар үөрэнээччилэр бу сквергэ тахсан үөрэниэхтэрин сөп буолла. Однополосный гиперболоид, теорема Пифагора, прямой круговой конус, уонна фигура вращения тоже катиноид диэн фигуралары көрдөрөр арт-объекттар арылыннылар. Маннык объектар оттон республика биллэн турар ханна да суохтар. Россияҕа баллана Адыгеяҕа эрэ баарын билэбин. Онон бу биһиги геометрия уруоктарын даҕаны ыытарбытыгар олох маннык оҕолор тутан-хабан көрөллөрүгэр сүрдээх табыгастаах буолла диэммит үөрэбит. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын аныгы эфирга көрсүөххэ диэри. Хас сэрдэхсэн биһиэхэ бүгүн Бичик кинигэ кыһатыттан кэлэннэр саҥа кинигэлэри билиһиннэрэллэр. Ол курдук ааҕааччыларыгар анаан туох саҥа кинигэлэр киирбиттэрин туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Бичик кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Протопопова. Наталья, үтүө сарсыарданан. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр. Мин бүгүн эһиэхэ ханаамын бичик саҥа кинигэлэрин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу кинигэлэр оло бу күннэргэ саҥа кэллилэр, олох буруолуу сылдьаллар. Ол курдук мин эһиэхэҕэ бүгүн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу илиибэр тутан турар кинигэм Үс Бүлүү айдарыылаахтара диэн. Дьэ бу туох кинигэтэй диэн этэр эбит буоллахха, бу кинигэҕэ айылҕаттан айдарыылаах алын, орто, үөһэ Бүлүү улуустарын соннук сураҕарбыт, айылҕаттан айдарыылаах ураты дьон туһунан бу научнай төрүккэ олоҕурбут кэпсээннэр киирдилэр. Бу кинигэҕэ архыып матырыйааллара, кинилэри кытта илэ алтыспыт дьон ахтыылара, үһүйээннэр, номоктор таҥыллан киирдилэр. Оннуттан кинигэҕэ бу кинигэни аахпыт дьоннор бу айылҕаттан айдарыылаах дьон хайдах эттэниини ааспыттарын, хайдах бу эмтиир ньымаларын, хайдах уһуйуллубуттарын туһунан сиһилии билиэххит. Салгыы мин эһиэхэҕэ кэпсиэхпин баҕарабын, ураты суоллаах-иистээх, туспа көрүүлээх суруйааччы Валентина Гаврильева Акаары дьахтар туһунан кыра сэһэн диэн кинигэтэ күн сирин көрдө. Бу кинигэҕэ киһи сирдээҕи анала, таптал, сиэн-майгы дьылҕа туһунан кэпсэнэр. Бу кинигэҕэ олох очурун-чочурун билбит Ньукуу уолчаан Иирээки ийэтэ Ырыачай, акаары дьахтар Даайа, онтон да атын геройдар ааҕааччыны долгутар, умсугутар, толкуйдатар аналлаахтар. Үһүс кинигэбин билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Алып чаҕаан тыл оонньуута диэн бу оҕолорго оскуолаҕа киириэн сааста оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго уонна алын кылаас оҕолоругар туһуланар. Бу кинигэҕэ үөрэ-дьүөрэ дорҕоонноох олук хоһооннор, таабырыннар, чабырҕахтар киирдилэр. Бу Манна атыыласпыт төрөппүттэр дьэ оҕолоргутугар атыылаһан, көрдөрөн кэпсээтэххинэ эһиги оҕолоргут чабырҕахтары уонна да таабырыннары тылы-өһү үчүгүйдүк билиэхтэрэ. Төрдүс кинигэбитин эһиэхэ биһинэрэхпин баҕарабын эмиэ сабыс саҥа бу Егор Гаврильевич Байаҕантай Егор Гаврильевич Старостин Байаҕантай Күн киһитэ көмүскэс эрээри диэн саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Бу кинигэҕэ ааптар араас хаһыаттарга, сурунаалларга бэчээттэрбит кэпсээннэри түмүллэн киирдилэр. Ол курдук олох аргиирин кыраҕа хараҕынан бэлиэтии көрөн, олох ураты көрүүтүн дьүһүйэр. Манна кыргыз үйэтэ, мистика, ону таһынан бүтэһик тыһыынча кистэлэҥ таптал туһунан ааҕааччыларга сиһилии билиһиннэрэр. Натали кинигэлэри түмүктэннилэр. Аха, түмүктэннилэр. Ити курдук бу кинигэлэр Бичик кинигэ маҕаһыыннарыгар атыыга таҕыстылар. Ол курдук мин эһиэхэҕэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Дьокуускайга биһиги Бичик үс маҕаһыына үлэлиир. Бичик плюс Курашова уулусса 24 нүмердээх нүөмэригэр, автовокзал дьиэтин бастакы этээһигэр уонна Бэчээт дьиэтин бастакы этээһигэр бу кинигэлэр атыыланаллар. Эйиэхэ махтал. Дьон ааҕааччылар бу саха литературатыгар саҥаттан саҥа Туох ханнык кинигэлэр киирбиттэрин биир бастакынан эһигиттэн билэллэр. Ситиһиилээх күнү баҕарам, Наталья. Биһиэхэ WhatsApp ситимигэр илдьиттэр, иһитиннэриилэр киирэллэр, ааҕан тиэрдиим, болҕойон олороҥҥут истиҥ. Түҥүлүк олорор сиэммитин Вероника Громованы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Сэттэ сааһын туолан оскуола поругун атыллаан улахан киһи буолла. Сиэммитигэр баҕарабыт дьоллоох, умнуллубат оҕо сааһы, кытаанах доруобуйаны, куруук туйгун үтүө сыанаҕа үөрэнэ сырыт. Төҥүлүттэн эбээлээх хаһаан бу курдук бэйэлэрин истиҥ тапталларын күөх экран өҥө ыыппыттар. Таптыыр оҕобун, кыыспын Надикканы төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын дьоллоох оҕо сааһы үөрэ-көтө сырыт, эҕэрдэни кытта аҕаҥ Еремей илиитин баттаабыт. Дорооболорун, биһиги оҕолорбутун Дуняны, Станиславы кыыстаммыттарынан, кырачаан киһини күн сиригэ көрдөрбүттэринэн ититик-сиҥник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт диэбиттэр. Бу курдук үчүгэйкээн эҕэрдэни эбээлээх эһээлэрэ Даниловтар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлүтүттэн ыыппыттар. Махтал буолуохтун биһиги эрдэһит көрөөччүлэрбитигэр быһа эфирга анаан эһиги бу курдук бэйэҕит тэттик иһитиннэрилэргитин, дьиэ кэргэҥҥититтэн үтүө сонуннаргытын биһиги республикабыт олохтоохторун кытары үллэстэ туруҥ. Үтүө сонуннартан ордук кырдьык даҕаны туох кэлиэҕэй, онон эһиги эмиэ илдьиттэргитин, иһитиннэрилэргитин ыыта олоруоххутун сөп. Биэрибитин салгыбыт ол курдук национальнай бырайыак чэрчитинэн үөрэҕирии салаатынан быйыл Дьокуускай куоракка үс оскуола, саҥа мэндиэмэннээх оскуолалар үлэҕэ киирдилэр. Олор кэккэлэригэр алтыс оскуолаана үөрүүлээхтик арылынна. Биһиги биир идэлээхтэрбит бу саҥа тутуллубут алтыс нүмердээх оскуолаҕа баран үлэлэрин, хамнастарын көрдүлэр. Бастакы сыбаайа саас 2017 сылга түспүтэ. Билигин 915 оҕо үөрэнэр. Бу оскуола 500 миэстэҕэ аналлаах. Уонна 9 класстаах. Онтон 200 сылынан биһиги ото средняя школа буола сатыы этибит. Бу оскуола хаҥа бу билигин кирбитинэ сээстээн биһиги оборудованиебыт иин барыта кэлэн турар интерактивнай доскалар, компьютердар уонна бу маннык билигин аныгылыы экран оҕолор кэлэннэр холобур расписаниеларын көрүөхтэрин сөп. Отон билигин улахан телефон диэххэ сөп. Саҥа оскуола икки спортивнай сааллаах, хореография кылаастаах. Мара оскуолаҕа биһиги биир спортзалга үөрэнэр этибит. И то приспособленный дьиэ буолан олох улахан проблемалаах этибит. Ону класс комплект быйыл, конечно, элбээтэ. 109 класс комплект буоллубут. Былырын холобура 769 оҕо бүтэрбит буоллаҕына оскуоланы быйыл 915 оҕолоохпут. Уонна үс комплект кылааһынан элбээтибит. Барыта оҕолор тустарыгар тутулук буолан, хас кылаас аайы илии суунар раковина, интерактивнай дуоскалар, проектор бааллар. Анараа оскуолаҕа биһиги холобура үөрэнэ сылдьар кэммитигэр библиотекабыт олох кыра этэ, библиотеката диэн киһи ааттаабат диэби курдук. Кыра баай площадьтаах хранилище, уонна тохпа билигин улахан библиотека, медиатека, уонна библиотека читальный заллара, уонна библиотекала үс этажка барытыгар бар. Улахан фондалаахпыт. Быйыл холобура биһиги учебниктары да ыллыбыт, былырын да ылбыппыт бюджеттан, онон фондабыт улахан. Онон библиотека эмиэ итинник же эппиэттиир, барыта полка, барыта интерактивная доска. Оскуола бастакы этээһигэр хас муннук ахсын саахымат дуоскалара ыйанан тураллар. Оҕолор үлэһиттэр аһыылларыгар киэҥ сырдык остолобуой тохтоло суох үлэлиир. Үөрэнээччилэр гаджеттарын ииттэрэллэригэр анаммыт тэрил олох сайдан иһэрин бэлиэтэ буолар. Үлэ уруогар ас астыырга анаммыт остуолу аныгы техникалары көрөн киһи эрэ үөрэр. Технология кылааһыгар бу иистэнэр массыыналар бааллар уонна кэллилэр. Уонна оверлок машина, интерактивный доска кэллэ уонна үтүктүүр остуол столлар бааллар. Урукку школабытыгар кабинетым кыра буолан оннук оборудованиелар суохтар этэ. Үөрүүбүт диэн олус улахан. Бачча киэҥ, бачча сырдык кабинекка кэлэн. Кэтэспиппит ыраатта. Онон манна бу оскуола киирэн төрөппүттэр да оҕолор даҕаны учууталлар, үлэһиттэр бары үөрэн отон билигин хаҥа дьэ манна үөрэнэ сылдьабыт. Саҥа оскуола саҥа үрдэллэри дабайан үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн иһэригэр баҕарыаххайыҥ. Софья Наумова, Арсен Степанов Саҥа күн. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо, дьэр күндү доҕоттор, Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүгэр анаан балаҕан ыйын сэттис күнүгэр киэһэ 6 чаастан Туймаада стадиоҥҥа бу турар сэттэ массыыналар оонньонуохтара. Биһиги кассаларбыт Центральнай уонна Синема кинотеатр кассаларыгар бааллар. Биир корешоктаах билет сыаната балтараа тыһыынча, икки корешоктаах икки аҥаар тыһыынча буолар. Ол курдук биһиги бүгүҥҥэттэн акцияны биллэрдибит. Бу Туймаада стадион иннитигэр уонна Центральный кинотеатр иннитигэр маннык будкалар бааллар. Манна эһиги кэлэҥҥит билиэт атыластаххытына, манна моментальный розыгрышка оонньугут. Бу курдук турар бириистэр эһиги сразу сүүйэн барыаххытын сөп. Онон, күндү доҕоттор, балаҕан ыйын сэттис күнүгэр киэһэ алта чаастан буолар концертка Бу турар массыыналартан сэттэ массыынаны сүүйэр дьолгутун куоттарымаҥ. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Болҕойуҥ, саха телевидениетэ үҥкүүлээ саҥа бырайыакка кыттыан баҕалаахтарга сайаапкалары тутар. Ол курдук күрэххэ үҥкүүнү сэҥээрээччилэр ансаамбыллара, биирдилээн дьон түмсэн эбэтэр тэрилтэ иһинэн тэриллибит ансаамбыллар кыттыаххытын сөп буолар. Уонча киһи баар буолуон наада. Народнай эбэтэр идэтийбит таһымнаах ансамбллар кыттыыны ылбаттар. Сайаапкалары кыттыан баҕалаах ансамбллар хайдах биэрэбит диэн ыйытыы үөскүрэ буллаҕына эһиги tv.nvk собачка mail.ru электронный адреска ыытыҥ эбэтэр WhatsApp ситимин нөҥүө сайаапкалар эмиэ тута олоробут. Сурунуҥ ыытыҥ 8965 993 28 5 төлөпүөн нүөмэригэр эһиги бэйэҕит сайаапкаларгытын ыытыаххытын сөп. Дьэ биһиэхэ сарсыарда уһуктаат дьон-сэргэ үгүс элбэх илдьиттэрин ыыталлар, ол биһигини олус диэн үөрдэр. Истиэҕиҥ, көрүөҕүҥ эрэ ол курдук тапталлаах кэргэммин, аҕабытын, эһээбитин 70 сааһын туолар кэрэ-бэлиэ күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Илья Ильич Брызгаловка доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт диэбиттэр. Күндү таптыыр Күндү таптыыр олоҕум аҥарын Светлананы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Күндү киһим доруобай буол, чэгиэн сырыт, эйигин олус күүскэ таптыыбын, дьоллоох буол диэн эн аҥарыҥ Юрий ыыппыт. Күһүҥҥү күннээх халлааҥҥа олус диэн үчүгэй, олус үчүгэй биһиги биэриилэри көтүппэккэ көрөбүт диэн биһиги эрэллээх көрөөччүбүт эмиэ бэйэтин санаатын үллэстибит. Эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук бу күннэргэ Уус Алдан Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Владимир Диониневич Лонгинов 100 сылын туолар өрөгөйдөөх күнүн бэлиэтээтилэр. Саха сиригэр 25 аҕа дойду дьоруойа баар эбит буоллаҕына, олортон биирдэстэрэ Уус Алданнар түмсүү Уус Алдан улууһуттан тумус туттар уоллара Владимир Лонгинов буолар. Сэбиэскэй Союз Геройа Владимир Лонгинов аҕата Дионисий Евстафьевич 1884 сыллаахха Дүпсүн улууһугар Лечүк кэргэнигэр төрөөбүт. Кини Эдьигээн, Горнай, Уус Алдан Тандатын таҥараларын дьиэлэригэр сулууспалаабыт. Омугунан нуучча эбит. Ийэлэрэ Сусанна Петровна Нифонтова идэтинэн учуутал эбит. Омугунан саха буолан, бу дьиэ кэргэн сахалыы туттан-хаптан олорбуттар. Лонгиновтар Тандаҕа олохсуйбуттар. Кинилэр аҕыс төрөппүт уонна биир иитэр оҕолоохторо. Бэйэлэрэ кэтэх хаһаайыстыбаны ииттинэн, оҕолорун үлэҕэ-хамнаска сыһыаран улаатыннарбыттар. Сүрдээх эйэлээх, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн этилэр диэн ахтыыларга суруллар. Сэбиэскэй Союз Геройа Владимир Лонгинов 1919 сыллаахха балаҕан ыйын икки күнүгэр Лонгиновтар дьиэ кэргэҥҥэ бэһис оҕонон төрөөбүт. Кини оҕо сааһа Тандаҕа ааспыт, ол эрэн оскуоланы Дьокуускай куоракка бүтэрбит. Владимир Лонгинов 1941 сыллаахха Дьокуускай военкоматынан фроҥҥа ыҥырыллыбыт. Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр 206 стрелковай дивизия 722 стрелковай полкатыгар сулууспалаабыта. Биллэрин курдук 1904 сыллаахха балаҕан ыйыгар Днепр өрүскэ буолбут кырыктаах кыргыһыыга аҕа уонтан тахса өстөөҕү сууһарбыта. Өрүһү хорсуннук туораһаны саҕалаабыта. Бу хорсун быһыытын иһин киниэхэ ити сыл алтынньы ыйга Сэбиэскэй Союз Геройун аата иҥэриллибитэ. Осень 1943 года. Шли ожесточенные бои на переправе Днепра. Владимир Лонгинов под ураганным огнем противника подготовил для своего станкового пулемета средства переправы и одним из первых форсировал Днепр. Выбрал удобную огневую позицию и открыл уничтожающий огонь из пулемета и тем самым обеспечил форсирование реки стрелковыми подразделениями дивизии и последующий захват и закрепление плацдарма на западном берегу реки. Владимир Дионисиевич Лонгинов 1904 сыллаахха хэтинни 18 күнүгэр Украинаны босхолуур иһин кыргыһыыга Черкасскай областка баара-суоҕа хүрбөтүөт сааһыгар геройдуу охтубута. Кини көмүс уҥуоҕа Пшеничники дэриэбинэҕэ көмүллэ сытар. Кырдьыга даҕаны Владимир Лонгинов курдук күүстээх, хорсун санаалаах, ийэ дойду иһин кырыктаах киирсиигэ киирсибит биһиги хорсун буойуттарбыт хас биирдии бэриллэр олоҕу итиэннэ күнү таптыырга, чугас дьону сыаналыырга үөрэтэллэр. Махтал буолуохтун биһиги биир идэлээхтэрбитигэр бу курдук үчүгэй саҥа сюжет устубуттарыгар. Биһиги биэрэбитин салгыбыт, ол курдук биэрэбит түмүгэр бүгүн саҥа общественнай түмсүү союз туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук Саха сирин музыканнарын союһа диэн общественнай тэрилтэ үлэтин саҕалаата. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Бу тэрилтэ бэрэссэдээтэлэ Андрей Дедюкин үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран эҕэрдэлиэх тустаахпын. Дьэ бу от ыйыттан саҕалаан үлэҕит саҕаланна. Дьэ сүрүн сыалгыт-соруккут туохха хатарый баһаалыста билиһиннэрэр. Оттон уопсайынан бу тэрилтэ историятын кэпсээтэххэ, ровно 4 сыл анараа өттүгэр баччаларга Международный музыкальный конгресс по проекту «Музыка для всех» тем буолбута. Дьокуускай куораппытыгар. Ол онно Америкаттан Всемирная ассоциация международного музыкального образования диэн президена Шейла Вудвард Америкаттан кэлэ сылдьыбыта уонна Испанияттан старший менеджер фонда имени Альбениса диэн кэлэ сылдьыбыта, испанец. Биһин норуна открытие оонньооппут, концертааппыт. Ол концерт кэнтэн миигин ыҥыран ылбыттара сразу. Анна английскайдыы, нууччалыы, сахалыы кэпсэтэн-үпсэтэн уопсайынан билсиспиппит үчүгэйдик. Уонна ол испанец эппитэ миэхэ. Биһэн чаһыллааҕыта Испанияҕа ровно ситуациябыт эһиэнин курдук этэ диэбитэ. Музыка өттүнэн нэдиэлэҕэ биир опера көстөр, биир симфоническай концерт, ча ровно биһиэнин курдук. Ол кэмҥэ дьэ биһи музыканнар бэйэбит бу финансовай грамотноһы үөрэтэн, юрисдикцияны үөрэтэн, законнары үөрэтэн, бэйэбит үөрэнэммит маннык фонд оҥорбуппут диир общественная организация при короле Испании. Олус ыарахан да диир. Ол гынан баран билигин Испания аан дойду мировая музыкальная культура диэн өттүттэн хаамай туох булаабын. Өрө таххыбыт дойду. Ол иһин бэйэҥ бу сыалгын сорукун туруоруннаҥҥын бэйэҥ бу хаччы хайдах хамсыырын, государство хайдах үлэлиирин, дьоннору хайдах түмэри бартын бэйэҥ үөрэтэҥҥин бу сыалгар соруккар туруорсаҥҥын хаамаан истибитэ. Ону олоххо дьэ киирдэ дьэ. Наһаа үөрүүлээх бу түгэн буолбут биһиги экраҥҥа көрөр буоллахха бу үөрүүлээх аһыллыттан хаартыскалар. Уонна улаана бу быйыл тоҕо эрэ үөһэттэн айдарыылаах диэн курдук именно быйыл. регистрацияланна. 4 сыл буолан баран. Ровно бу отуйун 29 күнүгэр. Онно бу били оҕону сууйаллар батта биир ый буолбутун кэннэ. Онно ровно 29 күҥҥэ бу ааспыт четверга презентациялаабыппыт. Уонна уже билигин Харысхал фондатын кытта, епархияны кытта, уонна атын тэрилтэлэри кытта уже үлэбит баран иһэр. Бу билигин холбура 15 чыһылаҕа культурный центр ГЕГУ благотворительный концерт оҥоробут помощь Альбине Дудкиной. Онтон 18 чыһылаҕа Дима Потапов концерын оҥоробут. Төннүк былааммыт элбэх. Элбэхте. Отон дьэ бу Союз кырдьык үлэтин утумнаахтык күүскэ хардыылаан олох устун хаҕалаатаҕына дьэ улахан сыалларгыт соруктаргыт туохха хаталлар? Оттон мин те аҕыйах Михаил Фомич Николаевка помощнигынан референтынан үлэлии сылдьыбытым. Кини тон сыала-соруга диэн бу именно музыкальное образованиены барыларыгар киллэрээһин диэн. Тоҕо? Тоҕо диэтэр макроэкономика диэн наука бар буоллаҕа дии. Ол основателя, тэрийээччитэ Мейнард Кейнс диэн. Научнай үлэлээх бу именно музыкальное образованиенан дьарыктаммыт оҕолор экономикаҕа, управлениеҕа туохха барытыгар быдан айдарыылаах буолаллар диэн научнай үлэлээх ааҕыахтын сөп. Уонна ол идеяны бастаан Америкалар ыллахтара диэн. Онтон сэрии аҕа дойду Второй мировой сэрии кэнниттэн туох Япония, Корея, Китай уонна Арабские Эмираты именно бу музыкальное образованиены киллэрбиттэр бастатан туран. Онно саҥа көлүөнэ үүнүүтүгэр блин на Сингапур. Бу Туймаада международный олимпиада буола сылдьыбыта, соторутааҕыта. Онно тахан концертка сылдьыбыппыт. Онно Сингапур оҕолоро математиктар, физиктар биһи биһиэннээхтэр быдан үчүгэйдик оонньууллар. Ол эбэтэр музыканы кытары олох ситимнээхтэр диэн. Кыра эрдэхтэриттэн онон үөрэтэргэ эһиги эмиэ сыалгы торуккуллаҕын киэҥ эбит. Сөп, Андрей, кэлин бу саҥа союз туһунан үлэтин-хамнаһын туһунан кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр махтал. Айар үлэҕитигэр үрдүктэр үрдүк ситиһиилэри, саҥа чыпчааллары, дабайыылары баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги саҥа күн биэрибит бүгүҥҥү сахалыы таһаарыта түмүктэнэр. Билигин биир идэлээхпэр нууччалыы таһаарыга таһаарыны көрүөххэ кылгас реклама тохтобул кэнниттэн. Баргытыар ситиһиини, кыайыыны-хотууну биһигини кытары биһиги биэрибитин кытары тэҥҥэ уһуктун. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр.